الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur Allah Subhanahu wa taala. Di habis salat subuh ini kita dikumpulkan sama-sama, yaitu mendengarkan tausiah daripada guru kita yang datang dari suku Pura. Di sini salah satu daripada alumni Ibramin yang punya pondok di daerah Sekupul, di mana di tempat itu diberikan aulia besar di sana. Jadi guru Anwar di sini di Sekupul, di pesantren. Dulu Al-Masykuriyah ya. Sekarang di apa guru Anwar? Mura'atul Lughah. Jadi ulun bahari pernah sama guru Anwar, tapi di Al-Masykuriyah dulu. Jadi alhamdulillah bertemu guru kita. Alhamdulillah bertemu, senang ada orang bertemu di sini. Terima kasih banyak kepada guru yang sudah mengumpulkan hajat kami. Untuk mewakili Jawa Masyarakat Putri, mengucapkan banyak terima kasih kepada Guru Anwar yang telah berkenan datang di sini. Mudah-mudahan biar selalu dalam kesehatan dan dakwah biar selalu diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita langsung aja kita dengan tausiah ini. Karena mudah-mudahan ada berkatnya. Karena kita salah satu duduk kita dengan ulama menjelasani menjelasa aliman fakana menjelasani. Mudah-mudahan kita dapatkan berkahnya Rasulullah SAW. Kita langsung aja kita dengar tausiah dari Guru Anwar. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khairil anbiya'i wa khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i ummatihi min ahlil qiyam wal Qur'an wasiyam, amma ba'd. Alhamdulillah, kita mengucapkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah taala selalu memberikan nikmatnya kepada kita, baik itu nikmat nisbah badan kita, Allah beri makan kita, Allah beri minum kita, Allah beri pakaian kita, Allah beri tempat tinggal kita. Yang paling kita syukur adalah nikmat nisbah hati kita, roh kita, batin kita, yaitu adalah nikmat taufik hidayah dari Allah. Mudah-mudahan nikmat taufik, nikmat hidayah, mudah-mudahan ini kada dikurang Allah. Amin. Di dalam kitab Syarah Sahih Muslim, masalah kitabul iman. Jadi di dalam kitab Sahih Muslim ada Bukhari, ada Muslim. Ulun mengambil Sahih Muslim. Di dalam kitab Sahih Muslim ada masalah kitabul iman. Kitabul iman itu termasuk rukun Islam. Nah, rukun Islam itu ada 5. Yang pertama syahadat, sembahyang, puasa, zakat, haji. Satu riwayat syahadat, sembahyang, zakat, puasa, haji. Zakat berhuruf lawan puasa, karena ada aqimus shalah wa atuz zakah. Jadi ada 2 riwayat, syahadat, sembahyang, puasa, zakat, haji. Riwayat kedua
sembahyang syahadat, sembahyang, zakat, puasa, haji. Nggih. Anu kada apa karena dihurupakan riwayatnya sahih dinta. Mudahan kali limanya kita sempurna, amin. Mudahan jangan dimatiakan menghadir ini kecuali sudah umrah haji, amin. Mudahan umrah haji insyaallah. Nah, ada di dalam kitab Syarah Sahih Muslim perkataan Abdullah bin Mubarak, mengapa rukun Islam itu 5? Kada 6 nang kaya rukun iman, nggih, kada 4, kada 3, mengapa 5? Nah, ternyata 5 ini ada hikmahnya masing-masing. Apa ujar Abdullah bin Mubarak? Ujar Abdullah bin Mubarak, "Iza saluhatil khamsah saluhat ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Apabila bagus yang 5 ini, maka baguslah umatnya Nabi Muhammad. Nah, jadi penting banget yang 5 nih. Ini pilar, ini rukun, ini tihang. Yang pertama syahadat. Syahadat ini ujar Abdullah bin Mubarak adalah mengisyarat dengan al-ulama. Jadi al-ulama kasyahadah. Orang alim itu seperti kalimat syahadat. Ini miftahul khair, adalah kunci segala kebaikan adalah orang alim. Mudahan kita jangan jauh lawan orang alim. Amin ya Allah. Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Sidin ada sedikit membandingkan antara doktor dengan orang alim. Kalau doktor, kita berhajat dengan dokter ketika kita garing, ketika kita sakit, maunya kita sehat, ada mencari dokter. Sama ya sakit gigi, maunya sakit gigi hanya mencari obat, mencari dokter gigi. Maunya sehat, kita kada berhajat lawan dokter. Nah, beda dengan orang alim. Kalau orang alim, ulama, sihat kada sihat, kita seberataan berhajat lawan orang alim. Nah, jadi orang alim itu menempati dua kalimat syahadat. Jadi mudah-mudahan kita ketuju duduk-duduk di majelis ulama, jangan jauhi majelis ulama. Bahkan ada di dalam kitab tafsir fitnatul ummah bimubarakati nabiyihim wa fitnatul murid bimubarakati syaikhihi. Fitnahnya umat itu gara-gara menjauhi nabinya. Fitnah murid itu gara-gara menjauhi gurunya. Contoh, Nabi Musa alaihi salam sidin berdahulu ke Tur Sinai. Lalu sidin meninggalkan orang yang ke-70. Sidin asalnya Nabi Musa beserta orang 70 orang seberataan hendak ke Tur Sinai. Cuma Nabi Musa berdahulu meninggalkan anak bedadas kejelitan, anak besungsung. Yang betul 70 ini terpisah, tertinggal. Nah, disinilah karena fitnah. Kenapa fitnahnya? Karena si Samiri memandiri yang ke-70 sehingga terjadi fitnah. Kenapa fitnahnya? Tasambah anak sapi. Dinta tasambah anak sapi. Ajalan namanya. Jadi ajalan itu anak sapi. Jadi oleh karena itu inilah fitnah jauh dengan Nabi. Mudahan kita ketujuh hadir di majelis ilmu, amin ya Allah. Mudahan anak cucu kita pun mudahan ketujuh dekat-dekat orang alim, dekat-dekat orang saleh. Mengapa gerak? Karena orang alim, orang saleh itu adalah kunci kebaikan kita.
Al ilmu miftahul khair fi. Orang yang kadeda katuju di dalam ilmu agama itu kadeda kebaikan di dirinya. Nah, jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita istiqomah duduk-duduk di majelis semacam ini, amin insyaallah. Berangai perlahan-lah bagaimana membaguskan diri. Yang penting kita niat, mudah-mudahan menggunakan umur kita, mudah-mudahan mati kita husnul khatimah, amin ya Allah. Jadi satu, jangan jauhi orang alim dan jaga hati lawan orang alim. Ini zaman medsos nih, zaman media sosial, zaman dunia maya, lain dunia Ahmad Dhani lain. Antara Habib ini dengan Habib ini, antara Gus ini dengan Gus ini, antara guru ini dengan guru ini. Jadi kita ini mudahan kawa menjaga hati, jaga hati. Jar orang belajar munya galam sama galam bakalahi, munya ulin sama ulin bakalahi. Galam jangan umpat, kenapa patah galam? Ulin tuh karas. Nah, jadi kita jaga hati kita, la nufarriqu baina ahadin min rasulih. Nabi itu bagus dia beritaan. Ada Nabi Musa, ada Nabi Harun. Nabi Musa tarikahnya jalal. Jalal itu keras. Ibaratnya Habib tuh barangkali Habib Rizik, ya kan? Habib Bahar itu ceramahnya keras. Ada yang lembut, Nabi Harun itu lembut. Ibaratnya Habib tuh Habib Munzir, ya kan? Habib Jinda, ceramahnya lembut, ceramahnya. Sama ini aja, sabarataan bagus. Jadi ada yang makam Nabi Musa Jalal, ada yang makam Nabi Harun Jamal, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Utsman bin Affan, ada yang jadi matahari, ada yang jadi bulan. Bagus ya. Ulun menghendaki di rumah tangga tuh sama pian punya bisi anak dan bisi cucu. Jadi anak cucu itu harus bisa apabila dikarasi, apabila dilamahi. Munya laki karas lawan anak bini malamahi. Munya bini karas di rumah nggih nang laki malamahi. Munya pian karas berdua, iya nang anak bangkut ke rumah bini kan nggih kada guling kalau kau ditimpas abah aja. Jadi karas berdua kada cocok, lamah berdua pun kada bagus. Abahnya lihat piring, mamanya lihat piring, anak tuh bisa rusak karena pergaulan. Nggih, jadi kada mau lihat piring, kada mau terlalu dikarasi, kada mau. Jadi bisa-bisa apabila dikarasi, apabila dilamahi. Mudah-mudahan kita bisa siasah sama itu, amin. Nah, inilah ulama. Jadi yang penting kita kada boleh membidak-bidakan antara guru sama guru. Sabarataan bagusnya. Yang kada bagus tuh hati kita, maitirat orang alim. Nah, jadi ulun-ulang guru kita itu nikmat kita. Al ulama hujjatun lana. Guru itu adalah nikmat kita. Karena guru itu kunci segala kebaikan kita. Kademu kada baguru, ulun gin baguru, pian sebarataan baguru. Ibaratnya pohon buah. Kita ini kan hendak makan buah. Ilmu tuh kayak buah. Nah, ilmu itu datang di guru, sebagaimana buah itu datang di pohon. Nah, orang yang kita ambil guru itu pasti berguru. Inya punya berguru sampai ke Nabi kita Muhammad. Itu ibaratnya pohon itu ditanam.
ditanam, rambutan ditanam, asam ditanam, ya kan? Tiwadang ditanam. Nyemunya mau ditanam buahnya kawa dimakan. Nyemunya mau ada buah pohonnya kada ditanam. Itu biasanya buahnya kada kawa dimakan. Kalau di Banjar tuh ada namanya jingah. Buah jingah tuh kada kawa dimakan, makan cobaan makan. Gatalan awak bangkak. Dintuk jua hidup nih jangan kada beguru karena maunya kada beguru kalau kau jadi jingah pasti berilmu. Mudahan kita jangan jauh orang alim. Satu. Yang kedua, habis syahadat sembahyang. Siapa sembahyang? Ujar Abdullah bin Mubarak. Yang kedua ini adalah guzah. Guzah itu tentara. Kalau sekarang barangkali yang dikehendaki fi sabilillah itu adalah pelajar, orang-orang yang menuntut ilmu. Ulun menghendaki anak pian, cucu pian, mudah ketujuh nuntut ilmu agama. Merubah nasib itu bukan banting tulang, apalagi sudah kurus dahulu. Jangan dibanting-banting. Hendak mau ubah nasib itu bawa sekolah. Jadi sekolahkan anak kita, sekolahkan cucu kita. Nggih, karena al ilmu itu sayyidun nikmah. Ilmu itu sayyid itu pemimpin. Al ilmu itu sayyidun nikmah. Paman wajadal ilma pakat wajada nikmatakullah. Siapa dapat ilmu, inya sama memperdapati seluruh nikmat. Jadi punya hendak sugih dunia akhirat, nggih sugihakan anak cucu kita dengan kita sekolahkan. Itu tentara kita tuh. Itu junud kita, itu guzahnya kita. Jadi oleh karena itu, yang pertama ulama, yang kedua adalah pelajar. Ini menjadikan kebagusan umatnya Nabi Muhammad. Kebagusan umat Nabi Muhammad. Kalau bahasa ulun sama ini, biar ya kita jadi ular tanah, yang penting anak cucu kita jadi naga. Nah, ulun ulang. Biar aja diri kita jadi ular tanah, yang malam, ia siang mencari duit, entah itu berdagang, entah itu bertoko, entah itu jadi buruh, entah itu jadi apa. Biar aja, yang penting anak kita sekolah setinggi-tingginya, sepintar-pintarnya, arah jadi ular tanah. Mudahan anak kita jadi naga, mudahan anak kita sukses, mudahan cucu kita beruntung. Guru kami kedebaan anak guru nggih. Ternyata anak itu di dalam kitab tiga. Anak itu tiga. Waladun nasab, anak keturunan darah daging. Yang kedua ada namanya waladun sabab. Waladun sabab itu anak murid. Jadi punya kadada diisi keturunan jer orang Banjar tamanang. Nggih, jangan sakit hati, tamanang lah. Ada lagi anak dua ikong, apa waladun sabab. Biar mun ada ilmu, biar alim bata, biar iqra, biar Quran, biar Fatihah lajari orang. Mudahan itu jadi amal jariah. Anak kadeda sudah, yang mahauli kadeda sudah, yang mentahlili kadeda, yang menyambung kita kadeda. Cuma ada murid. Guru ulun anak kada beisi, beilmu kada juga jadi guru. Jangan sakit hati. Nggih, ada lagi anak yang ketiga namanya waladun mukhlad, waladun nasab, waladun sabab, waladun mukhlad. Waladun mukhlad itu apa? Harta yang kita unjuk ke masjid, harta yang kita unjuk ke langgar, harta yang kita unjuk ke pesantren. Duitnya itu jadi anak-anak.
Di dalam kitab Minhajul Jawin Nazar at-tasnif waladukal mukhlad, mengarang kitab, menyusun kitab, itu adalah anak engkau yang dikekalkan. Nah, kitab itu termasuk harta. Jadi punya harta disadaqahkan itu jadi anak kita. Ulun kada sependapat punya ada orang berucap, oh tamanang pian kan kada beanak, kenapa behimat begawi, kenapa behimat begawi melapahi awak, anu jangan, itu salah. Yang bujur tuh sama ini tamanang behimat cari duit, cuma duitnya anjur ke pesantren, anjur ke majelis taklim, anjur ke masjid. Mudah-mudahan harta itu kena jadi amal jariah ke kubur kita. Anak sudah kadeda, murid sudah kadeda, bintangan harta barang menghibur hati tamarang. Dua. Yang ketiga rukun Islam yang ketiga puasa. Siapa puasa? Al-abid, orang beribadah. Ulama, tulab pelajar, kemudian abid. Karena orang puasa itu orang beribadah. Likulli sayyin bab wa babul ibadah as-siyam. Setiap sesuatu ada pintu ibadah adalah puasa. Berarti puasa itu adalah orang abidin. Dan kita hadir nih, mudah istiqomah sembahyang berjamaah. Dinta masjid kita nih kada dapat di tengah tihang, cuma piannya yang jadi tihang. Jadi tihang masjid itu ada dua, ada nang kelihatan, ada nang kada kelihatan, ada hisi, ada maknawi. Kalau hisi ya nang tihang bangunan ini. Nah, nang empat bunco itu nama tihang. Adapun tihang masjid nang maknawi siapa? Ayam pian kita berdiri. Nah, semakin banyak yang berjamaah, semakin banyak tihang masjid. Karena orang yang berdiri betul itu seperti tihang. Mudah kita termasuk tihang masjid. 5 kali sembahyang, 5 kali jadi tihang. Mudah-mudahan tiba iman. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Innama adatu hasrin. Hanya saja yang memakmurkan masjid Allah adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Mudah-mudahan kita mati beriman. Amin. Ini namanya abid, orang tanpa ibadah. Kemudian yang keempat dari 5, yang keempat zakat. Siapa zakat? Al-agniya. Al-agniya itu orang-orang sugih. Ulun menghendaki yang mana-mana kaya, yang mana-mana berduit. Mudahan jangan pemalar lawan majelis ilmu. Jangan pemalar lawan masjid. Ulahkan sarana ibadah. Itu sugih. Jangan sugih itu ingin mengganali parut aja. Paham kalau mengganali parut? Nggih, bingung cucu kai itu berabah berarti harap apa gerak burit ganal parut ganal. Nggih beti lantang gak beti harap. Bukan salah ada yang ulun sahid itu. Mudah-mudahan harta itu bukan sebatas ingin kita. Mudahan harta itu malalar sampai ke orang masalah agama. Mudahan sugih kita sugih Sulaiman. Jangan sugihnya sugih Karun. Sugih itu ada dua, ada sugih karamatan, ada sugih istidrajat, ada sugih karamat, ada sugih istidrat. Sulaiman sugih, cuma sugihnya pemurah. Karun sugih, cuma sugihnya pemalar. Mudahan kita kayak Nabi Sulaiman. Jadi agniya ini penting. Nggih wajahidu nabi amwalikum wa anfusikum. Inya munya kadeda amwal, kada begarak ampus. Munya kadeda minyak pertama, solar bensin, kada berjalan motor.
ya kan mun kada dapat duit kada tager urang Martapura menyambut duit itu pikaras. Ulun di sekumpul baca manakib bulim baca manakib diamploki orang. Ulun ini basa-basi apa nih nggih apa nih anu guru wae pikaras panjang umur. Hanya Rasulullah mendengar duit itu disambat pikaras. Ujar ulun apa duit disambat pikaras? Anu guru wae anu pikaras itu diambil kata-kata karas. Hidup ini guru yang punya berduit karas lintut. Coba kada berduit ketahuan dia orang kada berduit temunya berjalan lu tenang nah tuh kada berduit luyo litoe mudahan berduit duit nih haram mal jamaknya amwal. Mal itu harta. Istiqaq kalimat bedah kalimat. Mal itu diambil kata-kata mail. Mail itu miring. Miring itu cinta. Siapa kada senang di duit? Tadi subuh tadi surahnya innahu lihubbil khairi lasyadid. Manusia itu pasti senang lawan duit. Jangan nang melihat nang picak jeung pinandu di duit. Mudahan murah rezeki berdatang. Ulun sekali lagi ulun menghendaki yang agnia yang sugih-sugih. Mudahan jangan pemalar di dalam agama Allah. Yuk bantui majelis ilmu, bantui majelis taklim, bantui itu kasugihan. Munya ada orang sugih cuma penggaringan rugi. Mun ada orang sugih anak cucunya kada sukses rugi. Mun ada orang sugih masuk neraka rugi benar. Mengapa gerak pian ada sarana harta itu maulah pian membeli alat-alat kesehatan, cek kesehatan dengan duit pian kawa menyekolahkan anak sampai setinggi-tingginya. Dengan duit pian kawa impak sedekah nang lorong ke surga. Sawat berduit kada sehat awak berduit anak kada nang jadi-jadinya berduit ke neraka naudzubillah. Mudah kita selamat. Yang terakhir yang kelima adalah haji. Ujar Abdullah bin Mubarak, haji ini apa? Haji ini adalah sultan, umara, pemimpin. Nah jadi penting banget mudah kita uli pemimpin yang adil. Berat jadi pemimpin di barat. Mengapa jadi berat? Di dalam kitab Dalailus Sailin ketika Umar bin Khattab menjadi khalifah, ujar Umar bin Khattab, aku takutan mati menghadap Allah. Mengapa takutan? Mun ada unta patah betis di Tigris. Nggih, ada daerah ujung Arab di situ unta berjalan patah betis gara-gara jalannya rusak. Ulun takutan mati menghadap Allah. Nah pegerak tanggung jawab. Jadi berat jadi pemimpin ini berat. Jadi kita doakan mudahan pemimpin kita amanah, pemimpin kita adil, mudahan pemimpin kita menyamani rakyatnya. Bahkan ada di dalam kitab tafsir ittaqu al-wawiyat, takuti wow ittaqu al-wawiyat, wakalah, wadiah, wilayah, wazarah. Nih bebuhan wow. Nih wow nih bahaya. Nggih. Berat jadi menteri, berat menjadi pemimpin, berat menjadi wadiah. Wadiah itu orang menitip barang. Wadiah berat jadi wakalah, jadi wakil itu berat. Nah jadi oleh karena itu yang 5 ini munya bagus, yang 5 baguslah umat Nabi Muhammad. Munya rusak yang 5 maka rusaklah umat Nabi
Nabi Muhammad. Jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita beruntung dunia akhirat. Ada satu kisah, ulun tutup dengan kisahnya sama ini. Ada seorang laki-laki namanya Bahlul Al-Majnun. Mana Bahlul? Majnun pula. Bahlul itu kan sudah bodoh, inti Bahlul. Majnun itu artinya gila. Jadi Bahlul Al-Majnun. Sidin itu bukan gila. Sidin itu orang berilmu, orang alim. Cuma Sidin itu gila lawan Allah. Gila lawan Allah. Bahari ada di Banjar, di Berabai, anak Abdurrahman Kopi. Jadi Abdurrahman Kopi itu abah berusaha kumpul menyambut julang. Nah Sidin itu di dinding itu Allah, di kalambu kaligrafi Allah, di rumah itu tulisannya Allah. Jadi ada orang berucap, guru apa pian tuh Allah aja tulisannya di rumah. Nggih, kegilaan benar. Kegilaan pengarannya, kecoret-coret, ujar Sidin, pian kata Tuhanan. Ujar Abdurrahman Kopi, mana bagusnya kata Tuhanan lawan kasesaitanan. Bagus kata Tuhanan pada kasesaitanan. Kasesaitanan orang ditampilingi. Nah itu kasesaitanan sebenarnya. Jadi oleh karena itu Bahlul Al-Majnun itu sama itu asik lawan Allah, gila lawan Allah. Nah Bahlul Al-Majnun ini ada melihat anak-anak di pinggir lapangan bola. Kakak-kakak nih main bola. Anu apa tuh nyiur karing disipak-sipak. Ada kakak-kakak di pinggir lapangan menangis. Lalu Bahlul Majnun bebarang. Ujar Bahlul, wahai sabi, wahai kakak-kakak, maya begikan sesuatu apa yang maulah ikam menangis? Apakah ikam kada dibawa kawan kah main bola? Nah kena kutukarakan lah bola kutukarakan. Apa jawaban? Ya Bahlul, wahai Bahlul, ma khuliqtu lillahi, aku diciptakan bukan untuk bermain. Wa innama khuliqtu lil ibadati, tetapi aku diciptakan untuk taat ibadah kepada Allah. Mudahan kita kalau menggunakan umur, mudahan di dalam taat ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu aja yang ulun sampaikan. Mudahan ada berkahnya, mudahan menyentuh ke hati, mudahan mengomong di telinga supaya motivasi beramal beribadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedikit bertanya ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zurriyyati awliya salihin khususan ajib wa indari min jahaja wa sayyah min ajib mahrawi khususan wajih Ahmad bin Hajar khususan wajih bin Hajar khususan wajih bin Haji Badruddin khususan خصوصا الراجع مسوري بن والد خصوصا الجاهل الصالح بن محمد الصالح خصوصا الراجع النصارى بن سوري خصوصا البرية بن محمد خصوصا الرواج بن حج مرسل خصوصا الرجل بن حلم خصوصا الإسحاق بن دايدي خصوصا الضغط بن غسل سجو خصوصا هذا جبن غسل خصوصا الصبر بن أبو بن سدر خصوصا الجيل خصوصا الاختلاف بن خصوصا أن الله يعني درجة الجنة ينفعنا بالسرائر والوالي ولو بمن فعل من آخر سنة الفاتحة الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لا اله الا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق
مالك الناس الناس من الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الجنة والناس لا إله إلا الله لله الحسن الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وصل على سيدنا محمد صل عليه وسلم وصل على سيدنا يا رب صل عليه وسلم الله يهدي الله يهدي الله يهدي الله يهدي الله يهدي الله يهدي سبحان الله يا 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 الله صل على نبيك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين. الفاتحة الرحمن الرحيم وظل عليهم لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الله العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وأولي والخاتم والسلام وصاحب بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه بذات العظيم اللهم صل وسلم القرآن والقرآن العظيم قال النبي لا إله إلا الله صلى الله بحمده وصلى الله المصطفى صلى الله عليه وسلم هديا وصلى ورحمة الناس والشاملة وذهب غفرا نقدمها ونجينا ونبينا شفيعنا سيدنا صلى الله عليه وسلم لجميع الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم عليه وعلى أجمعين ولكل الصحابة والقرى والتابعين بإحسان الله يبلسون من أرواح والدنا وأموالنا وإخواننا وجيراننا من المسلمين والمسلمات خصوصا من نجمر وزوجة أحمد حاجة خصوصا حاجة مريم من نجي أربع خصوصا حاجة خضري من حاجة بدون خصوصا خصوصا حاجة أحمد صوصا من ورجي خصوصا حاجة صالح وصالح خصوصا حاجة صالح من نمري خصوصا صوصا بيد معمر خصوصا إلى الواجب حاجة مرسل خصوصا جميلين من خصوصا لسبب النجدين من تجي خصوصا خصوصا الواحد يا بنتي أجل كسنسي يوسف محمد سلام خصوصا الجيل من خصوصا استثناء بنتي أجل من خصوصا برحمتك يا أرحم الراحمين اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران الله ذو الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على القبور للمسلمين والمسلمات والمؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Doa yang kedua kita mintakan mudah-mudahan yang bernama Raisa Putri Aurora binti Muhammad Lukas disembuhkan segala penyakitnya. Allah angkat penyakitnya dan Allah berikan kesehatan yang sempurna. Ala hadhihi yasil al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. آمين يا الله السلام الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وفن يا كريم وفن يا رحيم وفن يا رحمن الرحيم اللهم يا مولانا يا مجيب يا حافظنا يا غيث توسلنا إليك بالحبيب ذوي حاجتنا يا الله
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.